suafa man malo o la tātou o li I whaola. Ia e whawhailua I ma whaatalo whaatua I le pa ia mawalunga ma le mamari tele siu tātou o tunu pere Samoa. I ona muli au ma ese ai ta inani le tāpua inga malo le au whainga luena tofia le atua. I so o lava se vai panoa o Aotearoa nei ia ai mai se foi o vaenga uma le kalope o lo mawhai ona maua mai ai le au nanga le tātou ala leo. Le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi lunga o pe au ngalu whaatene kolosi ma lo le soi fualani ma tafi wha ma lo fo le pale a wai tani tonu langona o lo manuia mea uma I le alofa ma le anga le lei o lo tātou a li I whaola ia o tole a fuasa ionara wha mausili o lauto o auna ma sani o afiafi o asfareile o le a tātou ma futa foi ma fafonga ina lau whaasausau I le nei po I le tātou polo kalame ma sani e vai vanga masaua leki tamaitai o le po tālofa lava Samoa ia e whapena foi ona whaamalia atu si tātou tunu le nei taimi ona o le nei lava I tautau ma whai atu a tātou whelua inga ia ma le tātou sui a whaasalalau le tausala ia ese forleni mai Amerika ia a maua loa le avanoa ma mawhai ona fsotai ia ona mafuta mai foi lea o le tātou sui a whaasalalau ia a wala wale au onanga o sio tātou tunu o le nei fiafi ia e whaamalo foi la le ono sai ia ma le tali tonu ua mai a foi nisi o fe au mga ruenga le ngata I le nei yaso ia o whapena aina ia le whanga solo mai o le nei vai yaso ia ma fe au mga ruenga e mai se foi o nai whanau I le whea ngai masuenga ia e mai se foi ia o le ala usuatu ia o onga I le aso ia ma le aso ia whaafeilo ia te foi le tātou atu nuu o lo ua whapena ona mafuta mai ia mai se o tātou paanga masani lea foi ua maua atu ia ua whapena ona amata na mafuta mai I le nei foi a fiafi o le tātou matanga whaatasi masani lava e mua pea ona tuina atu ni nai pese ia e ave ai le tātou vi inga ma le whaanetanga I lo tātou mo taisili ia awa ua manuia fe au mga nuenga sa fia ngai ma le atu no tala mai le langi lea mamalu ma le silisili ese o lo tātou tua.
People, you're listening to a good fun time radio station. This is DJ Chochen. This is the only buddy for you are. Anyway, it's time to make you up to the skip, rattle to the snake, and mark to the floor. Or the bitch in there, or the read it. le wo alofa ia le tasi fo ina o tatou pese o whapena ia ona tatou ave whaatasi ai le whawhataitele lo tatou tama o ni langi ia ngata fo ilea whawheiloa ia tuaila ia i le pa ia manu malu tele usi o tatou tunu o ia mai se ona ia tatou pa anga masani lava ia manisi fo i o le tele o wo fo ia manai o tatou ainga lea ua maua atu ua mafuta mai foi i lungo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ma le tātou purkalame e vai vanga masaua li i o le pō. Ia, le a tātou whaanga solo pēr le tātou purkalame ia ai tau mawhai atu pēr se avanoa mo le tātou sui a whasalau mai Amerika le tau sala ia SPA wha pēr loe maua le avanoa ia ona whapena fo i leo on tātou mafuta e pe ona masani ai. Ia whawheiloa e tula i le tātou au e waiwa lea ua mafuta mai le sunga ia Clement Amato o Siniva tau whila sua
ia o le sunga ia lala pale lei lea e mafuta mai i Utah i Amerika. Ia whapena phone whawhelo i atu ia Holy Eternity ma mea tu taia ia lea e mafuta mai i Meripone i Ausitalia. Le taina atu la pesala nei whawhelo i atu ai. Ia awai pe e fou la u mafuta atu ia Holy Eternity ia malala pale lei mai Amerika i le tātou pora kalame le nei. Ia fiafi ma lo lava le ua ma watu mawhai ona ma ua mai le tau pe tunu ia po o tō tunu fo i me o tō wau mawai. Ia le tātou wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Ia awa lava le au na ma le tautua ino si o tātou o tunu i so se vai panoa le lalangi no lo whapena na ma ua mai ai le tātou porokalame e vai banga masawa le tātou pese mai le Fifi College Leone ia ta fia i loa.
Leone Leififi College ia ma le tātou pese ta fia I loa. Ma nei a whātunga o pese nei ia a wafo ia tātou e vai vanga le nei ia fiafi. E whata alofa atu ai ia tātou paanga ia ua mafuta mai ia le ngata fo I lea o sio tātou tunu I so lava se vai pano le lalolangi o lo whapena na mafuta mai ai ia le tātou atunu ia mo le tātou porkalame fo I le vai vanga masawali o le pō ia lea la ua whaanga solo atu ai ia wā lava e vai vanga ia ma tā whaonga o le afiafi ia ma lo e tani tonu fo I sa whapena o na manuia le whenga iai ma wheau mga aruenga ia le ngata o le nei aso ua o mai le si ui o le vai aso ia au whapena fo I le vai aso atua I le tau pati ai o si o tātou tunu ia tiu salava pe manu nupo le are tūlango iai ia ai tau pati lava ona o le manatu ia ina ia whapena ona maua le se leni wala se leni ia ia whai ona maua le se leni le lei ia au wala vale tau singa o nai o tātou a inga ia le ala o le a tātou whaanga solo pea ia a wala wa tātou musika ia a o whasauni fo I tau mawhitango le fiafi ia ua e talitonu na ua mapu mai I mauta malawa ia sa eo le kuka o le afiafi whaisina tala ma le whanau pe e afo linga o le nei aso I le aonga ia e meisa I lātou whiangai masuenga ia matua whai I eni fesili ma mawhana I lātou ia a o sauni mpea ma tau mawhai pea ma tau wivi ia moa lātou suenga wa le mai tau watu fo I lunga o pea ngalu o le ea I lunga o Facebook ia ma tūlanga o me whapena ia lea fo ua amata o na whanga solo ia whaunga o alo ma whanau mai I iawa onga ia ma neia tele le tilo tilo atu ia o to tele fo ina ia tātou whanau ia ua whamanu ia inai ni whaailonga tutonu o onga ia mai lava ia onga I primaries ia e masalo e whapena lava fo I tutonu o a onga amata o au titalitonu ia o le tele fo I o a onga amata le ua lato whaonga aina fo I le porkalame lea o le whai o le whaunga ia pe graduate ia tamaiti fo ia o 5 tausanga ia ma sauni uni e amata lia lato o onga ia e maise mo le tausanga fo pe apu le alofa le li e au li atu ma taita ina atu ia le tau so I fua ia le na ma neia fo I la na porkalame ia whaanga solo fo ia fuafuanga mo le whai unga fo I o le nei tausanga manu o le vaveau from Leififi College ia e awa lo whātua ina ia tātou whanau umalava ia oe ua whiangai ma whaau unga ia ma whaamanu ia ina fo ia a wātau I minga o le nei tausanga
yeah, it's for some reason it's not connecting me to you. Yeah, I have to go. I always take something out of my day. So I'm just waiting for it to happen for me. And hopefully she can sort of show me what to do. So I can, yeah. So I can leave it to
to i sa la whai, ia, le nana whawheilo e atuai, i na ia tātou au pāanga uma o lea ua mafuta mai, ia ele ngata i lea, ia e mai se lava o nei whanau, na walofa atuai a wāne whianga ia i masuenga, ia e mai se foi i lātou, ua whapena o na whao uina i nei aso mai o tū selenga, ia e mai se foi, ia o le nā ua whaafia ina ta mamatina, ia ua ai ua mānei alau selenga o le nei tau sanga, ia a o ina tātou foi e lei whaiana tuenga pe le i o iai, ia tō anga i whaile mea onga, ia lea la o mai le tātou porokalame, ia e le pese foi lea e tā i nātu, mōna ia tātou pāanga i o masani kawa mafuta mai, e mai se lava, ia o le tausala ia Holy Eternity me mea, a tūtaia lea e mafuta mai i Melepone o Satalia, ia mawhatalo whātu fo i le sunga ia Lala Palilei, lea e mafuta mai i Utah i Amerika, ia whatalo whātu fo i le whalitua ia Tima, ia e mai se o le sunga i le ia New Awapaau, ia o lo ua whapena fo i o na mafuta mai i Ausatalia po o Melbourne po o Sydney le mafuta mai i le whalitua, i le nei pōma le tātou e vai vanga. Whātalo whātu fo i lau sunga siniwa tai whela sua, ia mā lo lava le mafuta mai. Whātalo whātu le ua o mai, ia po ua sao mai fo i le sao le tausala ia se ila pulotu a foa, mā lo lava uso le mafuta mai, ia le ngata fo i le nā, ia o le tausala ia tulutulu i tau ni lisi, ia lea fo i ua mafuta mai le tātou porokalame, e vai vanga masawa lita mai tai o le poinunga le tātou ala leo, le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi. Ia, sa vali vali maia tātou wō wā o umale vai aso, ia, lea o weekend tātou i New Zealand nei, ia Austinio ese, ia lai to e tasiro na aso, lai to toi o le vai aso, ia ona mai a fo i leo fe au ngā ruenga le lai tu o le lalunangi. O Brisbane, ia malo tima whawhitai lava mo le wha i roa mai, ia malo le mafuta mai, e lau sunga e lau a whionga le whaletua, ia mo le tātou purakalame all the way from Brisbane in Australia.
Ese, por nada más vamos a ir a hacer sa ina lang mole. Yeah, lewat kiri ya, Mai. Thank you.
Ia, whātalo whātu I lau sunga ese, I le tinenei a fiafi mana tāpuru kalame. Ia, ai, watu fo I mālu I puenga I sio tātou tunu umale mai tau mai. Ia, ona ua tau whai fo I sina ka muta o tātou masini. Ia, alea ua toe lelei, ia, maua atu ma le whasota inga, ma le tātou sui a whaasalalau, le tau sala ia ese fo leni mai Amerika. Ia, malo le soi fumanuia, malo fo le ona sai mai ese. Ia, whatalo whatu lama e lau stunga to le apua, mo le hapoina mai po e tatu lama mai na koe tua mai. Ia, le ngata lea whatalo whatu palama I le tatu a maputa. Leo mawhai o na mola mua e maputa mai e tatu lama e nei koe tu na la piaki. O le mai la saunei. Ia, talo palama ia te tau, palama. Talo palama. Malo ali le ona sai mai I o toi titi I a tole tu sa oson titi a tole tu lau tau ka muta ta masini ia whaftai foi le sunga te mai tai pule ma le vave ona fiso tai mai ia ma toe sa ili e foi le awala pe ona ua whaale leia ia ma toe maua ai le fiso ta inga ma lau sunga ia ma lo lava e le na ua matal tapo kalami ia o ma lo se foi whanau ma le whiangai masuenga ia o nisi foi whanau la nisi foi oana ma whanau ia la o whiangai ma prize giving ia alea fo te tiro atu ia o toina o ia na o whaitou Thanksgiving pe sao ia o esi ia sao le sao loana ia ma lolo no winga lao le ave al whaftai tatu mataisi awai ioi e manuia lava fuafuanga uma ia ona o le whaatasi mai o le tātou matai ia le tātou pese mai a eri tau le pini whale a lili uma ia whaafeiloa ia tuai whale a lili uma lava o mwhaina mafuta mai i le tātou polo kalame ia ma whaatalo whātua I foi nisi o tātou pa anga fau lea uitoa ma ua mai le tātou polo kalame I lunga le tātou wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Oh
Eri tawala pili ma le tātou pese I a whale a lili, whale a lili, ia lea whamere vaenga lea, wau fōris whale a lili, ia ngai se ki a malo lava le unsai mai. Ia ese ia o le tātou mafutama, o le whaisi tō tēro vaenga nei mafutama ina I Utah. Ia, le ie tātou pāanga ia lala pāle lei, ia le mafuta mai nā tō tunuu, talo whai mā lō lava le mafuta mai. Ia whawhailoa e tufoila I le tausala ia sesi oi ia seila pulotu, ia mā lōra soifo menuia ia sia tufu mua vaile o mafuta mai. Ia whatalo whatufo tausala ia Anita Tafili, ma lor so I fomen via uso lea ua ma wat foi ia ua e mafuta mai le tātou por kalame ia ese ia ai so mai lo foi ma le sao le rio isa ako la faele ma lori le mafuta mai ia lea sa e tua e foi fai lo ilo po o ia nisi o mafuta mai ai a ese Le mafuta mai la tunga tole foa. Ya ole suile ya whawhetai whasavalu. Okay. Ya o tua waa ete, o pelito, tuulau pua. Ya ma Pauline pule. Leo te whaawaya tuai le ngata leo Juliana Maua. O Falaniko Talimaa lea mafuta tufoi nei matowai ai San Jose, California. Ya o Lafi Samuelu, o Siana Kaiser, Frida Aptuanai, o Sela Valiko lea mafuta mai nai I towai ai. Ya ma le uso ya sisinga silinga lea mafuta mai all the way from Seattle, Washington. Ya o ila tola ia leo. Oa mawala mano e mafuta mai ai le tato la le ta blokala ama ne ko tuna la yafi ama lo sola ya le nani Uber. Leo mafuta mai all the way from Sacramento, California. Yeah. Pana ole tato li ko leo ya te nei na sima tole foa. Malo ia whawhailo ia tu lea u whatu a maua atu fo isi le isi vaenga lea ua mafuta mai I le sunga ia Monica Soseni ia whapena fo in whawhailo ia tu ia Flo e Moni Fayumu o Lou Keller ia o Maria Mato Masi Alosio Retty and Lester Tuiluai o Welly Seuteni ia o le tamaitai o whalupenga vaa lea mafuta mai Australia foi o le sunga ia Kuka Kirisome Tuitama ia me se whalitua ia Tima Awapaau ia le mafuta mai I Brisbane Australia foi whataro whatu foi le sunga ia Susana o Fisa ia o Lale Pale Leipe fo n whawhelua I momu atu le mafuta mai I Utah I nai le tō lalolangi ia whapena foi ona whawheloa I atu e le sunga ia Kaunohi Borden sole saki ali ia suafa solo ta awewa eva lema mai mai ngale ia le na o tātou pa anga umana o leai e mafuta mai I le tātou porokalame lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi ia o le pesela le nei o le tatau e whaafeilo ia tua ia te oto o malava ia ma le tātou anga vanga le nei bō Hawaii
tātou pese o le tatau, whapena ana whawhelo ai atua i a tātou pāanga fōu ia ua mafuta mai, ia i lungo le tātou wala. Leo le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi ma le tātou korokalame, e vai vanga masaunga le i o le pō. Ia, le fo ila umua mua mai lama le pese mora mana o isa ako, whai mai, se i tāma i hale pese le nane sa o nofo ma whaatali oi. Ese, ia, ua ese fo i mawhau mo le pōlas wharaile la tau ia. Ane pauli pese le... Whaatali mai! Ia, na, pauli pese le tau atu e i whai mai sa o nofo ma wha ai whetu o le lani. O le pese le na, ia ma... La faele ma le si pese le whai mai o te nofo ma o manatu whai mai ia le saunu anga a le sunga ia la faele na se tāma ia pese na se i o uawolo whatua i si o to lua ua sola makia ia a se o le ma i o le whatua asfara i le mea a le uwha mai o to le mai le umo le le ia ma pa se mai ua sola to lua a tia ia ai le lo po fia mea le whai ange i o mai vane whafonga le tunu a ua le anu i ele whale a visto sa minga mo le whale tua le whaatari mai a le isi o le ala le ala la tātua el pesa vaina le ale Oski Band whai mai sa o nofo ma waka ai whetu lan a whaila wālunga ia la faele ia o le mea lana e whai tātu lor pesa le te whaasoro ia i o ma whauwhau ia mai whasangsanga i lunga langi ia le nā e aua no whatua i sa wali tapai tai o po mo e la faele ia e mai se whai ma whauwhau ngā e rola ia i nā moro whale tua vai o nā e ngofo i o karangi a ngā whau e whape ngā mai ia
sa o nofo ma wa ai fetu le langi ia fa pena na mol mana o mai le sunga ia la fa ele e mana tuai si ona fale tua fa mai walu ai kia inga ole lu yo kamani ona vai o la vai e se mane la le ate i loa tuala e ia i fale tua i o ala o nofo ma fai mai le tala ia le na le pese la le na na fai ma fo ngai ia tinana e nofo ina i utalane ia ma lo lava le vai ia ma lo fo le mafuta mai le tātou por kalame whatalo whatu foi e le sunga ia Isaac Tui Loli ia lea ua mafuta mai whatasia i male tātou suia whasalalau le sunga ia Epa Ebi ia le nā foi ua mafuta mai ia mai Italia ese e a wani fōlinga o le nei o le aso ua mawai atu mo o tō wae mā nei te loi wa ma ngai au ma whanga ngai aso te mga pawangi le aso o whainga ruenga i le so check it vanele whafonga le al se tatu tanu wa amatan ma whan ai le vela o le la ia ma o van mea whainga le wa amaka whainga alo e suen me pa olo e lafi e wa whai asinga me vela wa whai asina me vela ia pe alulo e sue sina me pa olo e foi le e lafi le ia ai kunga lue so le se o ko kere anga hapema ai la mo tu le anga lue ai ano su le sina me Paulo e lafi ai ua vivela telefoni le la to ia ta fai me fa solo wa le wa avia le fa le tonu le tamasini ia ma me e va ver tata mi ia ai po e foi ma le tata tu e so tata tu no ile ia fi wa le wa to se fulu ma fa minute e ona tale le tu la se fulu i oi kalo fai ia ia ai pe o musica ai pe o musica mele na mi se tata o tu no ai me se amo ma to nei wa fo ile was for real tu sala la fai fo e vanga fo mai ia e vanga fo nai ngwele ai tau ma fal koko ko anga e ko ma fal koko ai wale tau ma fai del vai fo ile vai la wo fa poto ni ngala e vai vanga ta to pa fia fil nei ia vai le koko la wo vela ma nei a wole sona fa asumalia ina ia ai osolo ma le vanga la to ia fa mai Talefia manatua ia sei fai mai ka música be ia ni pese fai ma fo nga hoia ia ele o soi lá ia pinte para vai para ma muta mai ai Josephine lega lea ole sai ia o ole ma moa Mama Limas Oh, hi Paul. Tato pese au walo fato ai foi ai ato malala ia le au nafta tasi ali ese por au cinco cinco mai
Falano a dinero, ia le wa mafuta mai le tātou polokalame. Sia alisa. Era meki. Ki wan ya kau ya mia. Aroli kuanga. Aroli kuanga. Mỗi mai lấy phía mỗi mai Manolinas Sekia te le fia mana tua mana ia te le pese le nei ia o nai pese ai ia so ala ali ese e mana tua ia mana tua i ngā vea mane mane sei ngā pungaini ia wā foi le wā whanga solo atu fo ia ngā ile kirisimasi ali ese ia o a mata fo ina tā pena i fo wama a mata na tā pena tā tau samu i ka alongo fo anga ia o le ofa ma le anda ia ia o le pingo kotuluma mai ia na o le kotuluma ia e vai vanga o le nei po le anga leas wharaile mātou o le whanga solo e vanga ia ma le tātou pese mai ai o whai mai don't get drunk esi fai le mura fia fia le spraile
Fatalo fatu le foi o tau mai ni sa sunga ya to tele tanu basa. Ya, pada tato e vai vanga ni po. Pese como male mo e to tele. Seki. Fatalo fatu ya tawai. Tupila ma tawai. Malo. Let me have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna party all night long. Baby, have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna drink all night, oh, let's get drunk. Oh, it ain't my fault. Comes natural. Saturday night, asking what's the time. It's time to bust a lid, get your drink on. Come on, bring out the string and let me hear the melody. All the ladies harmonizing, listen to. Who's on the way, I know a groove. I'm setting my mind free. My body feeling tipsy. Eyes blacked out, just moving to the basic. Moving on now to the jam session. I don't know why I'm so happy in this world of mine. 1 drop, 2 drop, 3 drop, 4. Drink all night till you say no more. Baby, I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna party all night long. Baby, I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna drink all night, oh, let's get drunk. Can it never like my last? Never be going back in the past. Never been the type to not kick back. Living in the moment is my fast. I'm watching day by day, sun up, sun down. The boys kicking back, the bottles, barbecues and lounge. I feel the sense of energy, chemistry, life's remedy. Mentioning what I'm all about and how I see life. When the enemy directing me out of my mind, directing me out of the real sight. 'Cause this world to me is blind. But the back is beautiful day, chilling back with the boys in blue. And the back is beautiful grace, man, living every rule. But I really wanna know why I can't be this way all the time. Though we keep smiling, partying in the sunshine. Just remember the one times we look back at, and remember all the haters we took a crack at, and remember all the goofy times we had to laugh at. But most of all, you gotta remember where your friends are Baby, at. I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna party all night long. Baby, I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna drink all night, oh, let's get drunk. Baby, I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna party all night long. Baby, I have no time to waste. I got my houses with the 3 LKs. Wrap it up, it's time to go. We're gonna drink all night, oh, let's get drunk tonight. So it's getting late, but I still feel the Fatalo same. fatu ya tawai. Valente de fatu, right? But I'm I can say, Moni, la epa. chilling on the lakeside. 1 drop, 2 drop, 3 drop, 4. Drink all night till you say no more. Baby, I have no time to waste. I got
e se o le le montilo po la san pi pe o la san la solo frutolo ia ma le solo sfufa o le montino po la solo lua ma le lua tolu po le lua tolu ma na le la le o te mai tau atu ai sa fa manatu ai le se lautau sanga o le porkalame fo ile po le matanga nuenga a fo mai I Samoa po na e mawane se news ia a leana o tilo atu o lea sa fa manatu le se lau tau sanga o lang tau sanga a isi tele nei tau sanga ua ole se lau tau sanga ele salau tau sanga fa manatu ina o le ngaluenga foi ia po le matafa yoi foi a la tau fo mai po tamai tai mali tau si mai ia le alai mai tau atu ai ia foi ni awards sa fa pena tu ina tu ia ila tau ia tina la sa elis tina la e po melona tara ile la la le wheelchair e fa pe o le tau si mai fo ile silina na tau tu sa mo fa fo foni ia ai le ala e lina o fia fa so atu ai ona o le mata mo fia fo yo nei au nanga ia male ngaluenga fo ia nai tama fa na o si o tatu o tunu ia male to mai fo I wo ia I wale fa tau no ina o tiu te fo ima o lato fa manuianga ia vea I lato ma tamai tai ia po ali tau si mai e fiso soani I fo mai mo le vainga o na ia tato tangata fo ia o atu e fia mo mia le vai o le fo mai ia ma na ia tele fo ile matati e ua o ia I tato Samoa ia leo te mau atu ai le polomisi le palemia ia fa peso no ngal palemia o le a faila se fare tele fo ile po se holiday ia awale fa nga ina tau ia mal fa nga ina le lei foi ele matanga wenga I mato tua ia mo le fa tau no ina wala to fu nga uma lava ia le na ma na ia foi la le tu lama wo ia ia so le sekia le ala China le ala sorry na China to tape se le ia e awalo fatu ai teine mali mai tai mali tau si mai o malava se tato tu no mai lava le fatu amatanga e o mai lava ile nei tai mi fa lua pe fa manatu ina ile la tau se la tau sanga ia awai le fa o fie o si o so lai titi registered nurse mai Samoa ia sa fa pena fo na o nga ia fa pena ia ta mai tau atu fo ia po mo me vo le na o man fa o ia sauro I fa fo su le tupela po ia vai o man fa o foi ngai pe Samoa para mana ia fa la na ta vai tu pe ta to ni fe pe va o le fenga solo ai nei ele tulanga fo ila e fai ela utala o no o tulanga fa fai a onga ia o le tele a ata ho po tangata fo ia sa matua o na vata ia la o tele nga solo atu pe ai pe nga solo anga I Australia ia fa pe na fo tulanga la o e tatu sa mo mo lo le tusi ia pe fenga luenga sina tolu fata usanga ia ona me mai lo le anga I fa fo mau ai se si fasilinga fo o le mea tau se lengi ia o la ua polo misi e kako pale mia ia fai fale le se hole e tua ia le whatau nuina fo o whi au mga luenga li ima tamai tai fo mai ia le peselang ne ia wano whatuai mo o tō umalanga ia ma le whamana tuina o se lau tau sanga o lau tō au nanga I Samoa ia ma so se mea lama o pēnā na iai o tātou tangata no
Pese pe ona tala no atu foi ma faso atu foi ni nai news mai Samoa. Ia o le whamana tuina o le selautou sanga o le au nanga li. Ia matamai tais fo mai I tutonu o sio tātou atu noo. Ia ese lea foi o maa mai le isia tāpe se moli manao mai le tausala ia tutulu I tau ne lisi. Ia tutulu I tau o le whamanuyanga mo le aso whanau ia o siona nefu. Sorry. Kan. Ke ia le o so mai I. O le nephew o si tausala ia tutulu I tau ne lisi o Emmanuel Randy Ulu Gonçalves ia whamai a tuanu na tausanga. Peita ia ne. Wa tuanu tausanga o siona nephew ia a olai in heaven. A happy birthday, nephew in heaven. We all miss you and love you. Love from the bottom of our hearts. Kiss Grandpa and Grandma from us. Love you, baby boy, from all your aunties and uncles, Ciota and Gonçalves family. Ia le nā. Alo whaanga le nā o le tausala ia tutulu I tau ni lisi mo siana tama. Ia le nai pe ona ta ua ia whai mai le tātou pese momoli ai ona lo whaanga e angi le matangi from the Heart of Worship Ministries. Oh,
Praise, ia whapena o na moli mana o mai ai le tau sale ia tulu I tau ni lisi mo moli ai o na no whaanga ia ma talo si ai le atoanga o le tau sanga o si o na nephew e ui lava ina ua whailangi le fōlaunga ia ai mana tua pea I le anganga na ia tātou whanau. Ia, ese malo le ono sa I mai e awa no whawhapito atu ai a mātou I New Zealand nei. Ia, mo oe le tau sala wa atu e pau fo nio tātiu tula nei vai aso. Ia ona tā maro loa fo la I le weekend, ia. Toe mafuta fo I lea pia au le atu le vai aso fo le lofa melanga leo le atua. Ia, au tato pese lea. From Sweet and Irie. Back to the Islands, one of my favorite songs out of Sweet and Irie albums. Yeah, momolia whapitua tua I alo whaanga le awe waiwa. O, mai ere mafuta mai I New Zealand nei Aotearoa nei. Yeah, mo oe le tausala, ma lo lava lo ono sa I mai. Yeah, whaafitai fo I ui lava na watu, never le po I nai le tau watu no. Yeah, ai le mawhai lava lo tau tua atu. No, ia ma lo fia au na foi. Ia e tusa ma le tātou o kalame lunga le tātou ala leo. Le radio Samo tala ave ma le TV tala lasi. Back to the islands. Take me back to the island. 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 Story
Sweet and Irie, back to the islands. Alofa atuai mo oe le tausala. Ia, mai se foi o le whaawau peo lau tautua ma sio tātou utunuu. Ia, ile nei foi vai yaso. Ia, ese, mana ia foi ai 5-star pese mul mana o momoli e inta alo whaanga. Ia mor vaenga foi le me whapela ipotai au man kua foi o la skoa ai. Las tō na ipe o le aso le ai. Tele ina whaatau nuu ai ia whaipoiponga. Ia, lea la le atatu al tā pese le. It's from Sweet and Irie. Ai o le pese, Mama Don't Cry. Ia, e tā manatua ai la vaenga uma le la sa uni foi. Ia wha maulu mama tae au. Ma ipo tae au ali epi. Rai foi. Rai foi oi. Te i foi la mo osa mai stala anda suia fasala laulia ia alea mo moli atu ia lo fa angal tato por kalame ia mo ilato umalava o le afa atau nuina o lato fa moe moe ia e ala ile fai poiponga ia ma le tu fa sia foi i le sakara meta pa ia o le fai poiponga tae au ia sulu foi na mama kua i sulu ai la vai tau liot ia le na le tato pese tato pese again from Sweet and Irie, Mama Air, Don't Cry. Fatalo fatu i le faletua ia tima le foi o mafta mai i le nei foi ia fiafi le tato por kalame. Mama Ford.
tātou pese au alo whātua ia I lātou o malawa. Ia o le a whapena fo I ona tu whaatasia I le whaipoiponga le aso atai au. Ia ai whaatalitali pia epi ai wa tai maua sana mama. Aua ki popole. E maua kai au. Au te popole va me ango o aku sau mama ia nga e fiu fo iala ia le kau ave nga mama fa. Vai, epi o le mai kai ala tulu le ula mai. E ale le. Wa le vanga expire. A wa le vanta tanto e alu si mama fo ala wa fai ala mama ele vai fa mai ele. Ya ele mai. Ya. Le ala na umana tata pese mo le au 5 ma le au no fato atasi. Ia e mana ia fo I pe a tasi tato pese. E au alo fatua ia I lato u malai. Tau si per tau tonga ali ese manga ia vai manga ia vai ngai fa mai awale misi awa kin fa misi awa lua missing you like crazy awala o fa misi awa ngai kin wa mafuka yo Still be the lover.
Ia lena. Ia. O ali ese wa o ta tele ana le ku sape la ye oa la ye umala o i fale. I like miss you. I miss you, baby. So, yeah, me será po ya mato ni polas for ready. Wale no po walu baby ka fa. Ya nga ko fai kasi ya au le ya esa tu mal fa. To fai tasti ya I miss you, baby. Baila ali ese. Ina we sound no ala ye we fa penati na you know if I miss you, baby, I le ka fa que vai kwa ko sa. Malu aku ya mara ya manga ya ka fa ai ko foi mai ya mangkua la fai va ana fa ya ai va ya tu la tapuni mai fai toto na au tu I miss you, baby. Ngai se kia nge ka fe ya na tato o mai I se tatu sin tato pesele mai le moana. Ia e fa ai va tu tato afi wale o tilo foi ese o te ala ti ale a forse fulu. No minga le o toi mama foi. Ia ona mai a foi le ta por kala me wila va ina sa ia isfa le tonu ia ma umi e staimi sa le fa wa wina I tatau tua ia o ngā pau au kai mi fa kulanga I ngā kāua. E alena le tatau pese lea ua sauni mai. Ia e au anu whātua I tatau por kalame. Mo I lātou o malawaro whapena na mafuta mai. Ia ai mai se fo I lātou oro whapena o na eva mai.
o lea ua titilo atu e toa tele asi e ta pa ana e ta pa anga i o tō fatua. Pe le whako a malanga langa mai. Ia a le fo la lata ta o te me wha umai ta porkala. E whafofonga mai lota pa anga masani la ta puni ta porkala. Me so le ai kau whaiwhio sofi mai lua. Mai lo malo se ako. Malo la vela mafuta mai lea o tu. Ia ale ai e o faila tu e vanga eva va pe ko e manga kua tu e mana tu anga i kingi lai faila po kala e ia sa no mai po ye ni sipa anga fo o isi Tina le mafuta tu nei fo i San Jose California o se tasi fo o mato tangata fo io le mato e Calesia da toro nei i California. Ya o Ruby Alex. Ya o Mata Tupuola. O le ngata lea ya o siosi. Le tuangane ya siosi vai pua. Ya o Manula wofo le mafuta mai i Washington. Le ngata lea o Tafuisia. Walotu yoane le mafuta mai i le tato laile tunatu. O lo keni, whaftai lawan mafuta mai, o reta pulea le mafuta mai i Seattle, Washington. To tele yo le au Seattle, Tacoma, Washington, le mafuta mai i Tapurakalama. Mea le ata lea o le uso ya Serafina. Hi Serafina. O lua sila o a Cristino Taya Micaele o male suilea o Taleni Crowley le mafuta mai whaftai lewa mafuta mai ma May Somasi o Valerie Sua o ila tola ia mafuta mai male sui whafita uli nei o Kafolo le mafuta mai ta programa whaftai lewa mafuta mai ia malo whaftaila o le pese lale nei ia e tai natu mo o tō malawe pe o na sāwhafonga ina mai e le tātou tau salama i Amerika ia malauto e vai vanga mai lunga le tātou porokalame ia ma le tātou ala leo le radio Samo tala ave ma le TV tala lasi from Julia Sierra, Just an Illusion. I've been told Hello? Hotel rich champagne and caviar, but no one ever showed me the reverse, and that really hurts. Baby, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll, and no one understands it, how you feel, for it's so real. Oh, it's so real. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Critics crucify your latest show. Another drink and then you lose control.
beautiful song. Ia, nena, o le tātou pēsere na tai nātu. Ia whaafeilua ia tua ia tātou pa anga whatua ma ua mai le tātou porkalame. I lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Ia, ia li ese leo i sau pese mun manau e finangalo e whaalu atu. Manga ia. Ia se umala se ana tu pese mon panao. Fatalo fatu tau sala ia Anita Tafili ma lole ma futamai e te tau sala. Ia, ma le tātou porkalame e vai vanga masaua li ilunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Ia mana tua foi tai au le tātou breakfast show e le sunga ia ngango ia malana wo. Ai vai ngā kamana o le kamasunga. Pe ia KP. Ia ngana. Tamo KP. Ia lena ia mana tātou porkalametai au the breakfast show from 8 o'clock in the morning. Yeah, tau e se fulu pe ia kau se fulu. Umalena ia so atua ia le ma le siva inga ngai fasala waku. Ia se fai ufifole aso tai au mo na porkalame. Ia ai kau sua kwa skape se manga ia faafeilo ia tu ia Anita lele mo mafuta mai. Nita, ia sauni mai lo sasanga tato pese from Annie Grace loi mata o le fia fia. Ia e faafeilo ia tu ai i tau sala malava mapaanga lea fatuanga futa mai. Fatalo fatuaina ile sunga ya Niki. Ya meso eni salo palegi. Ya salo papoina sunga eni. Mole ma samai le tato porkalame.
much, Ole Fia from Annie Grace. Yeah, whawhelo i atua i tātou pāanga, whatu a māua mai tātou pulkalame i le nei fo i a fiafi. Ia whangasoro pia wa masalo pora toe luan tā pese. Ia ona tā whaamawai fo i lesi tātou tunuu. Ia whakaakaku whelo i fo i laso lua le vai aso fo. Samoa a Juliane. Yeah, dress out ni mai.
Whapena ona whaafeilo i atu ai. Nā ia tātou pāanga whatua māua mai i tātou porokalame. I le nei fo ia fiafi ia whatalo whātu la sunga ia longonga. Longonga, ia whatalo whātu la sunga ia longonga journey a pula. Lea ua mawhita mai fo i tātou porokalame. Ia ma au mai ailu na mulimuna o e le pese Rosanna. Rosanna mai! E, fai whale le. E. Olea o maua tunei ono fai mai le fia ale tato isi sui lea o le sawaliki a Candy. Ya a toa ai ma le sunga ia asiata. Toa ia ita ia ma se tasi po e paanga leo makuta mai i le isi po i tu o le tau vai a Ai foi. Le la o makuta mai tato polo kalapa nei fo i tu la fia. Ya fatalo fatia a Salanoa, ya ma Marley uri le lata. Pa bea ia narisione leo mafuta mai fo i tapo kalama nea fia. Pa sai lawan mafuta mai. Ma lo whawhtai ese, o mai tau watu, o le tele o tapa anga fo. O mai tau watu le nei po o toa tele mai ana ia tapa anga fo. Ia a o le e vai vanga le ale au sawali. Ale au sawali le e vai va mai ai fo o tahu. Ai fo o tahu le e va mai e vai. Ia ma lo le mafta mai la sunga siata ma le fatua. Ia ale ngata fo i lor tau sala ia Candy. Ia i le tatu e vai vanga ma le tatu por kalame mo le ana leo Radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Ia vai sa o kala le sko inga. Ai la mo ko wa via. O so ma fai la fifela spalaile. Ia. Fa felo ia toi foi la i le tau sala ia fa fo tip lady. Good evening my darling friend fa fo all the way from New Plymouth. Ia, le fatu a ma fatu mai. Ia masalo ai fatu a vela le kuka fa fo. Ia, Mrs. Waiva aila ia fa fo ese. Mrs. le sompa Mese le tau sala sa mo le sala fo mai le a familion a epi vai fai nga fa ho ia mese fa so ile a fo ine ile se lau tau sanga o le sa fa manatu sa mo o te mai tai na le tau si mai sai mo ke le a me o mese tau sala le o New Plymouth ia ai le a faina ma lo la vale mafta mai o le mesilio o le ua mai tau atu ia ua maua mai lo ua vanoa ia ma se e mai lo sa a o le tafunia ma por kalami pe ia kau fa we fa ko ma lo ia longonga junior pula ia le pesele pe ona sa e mol mana o mai ai ia e te vai va mai ai le tatu por kalami ni nei fiafi ia Rosanna mai. Ia, le nā koe pese a wano whātua i ke tau sara ia whāpau. Ia mare awe vai o mamai nama i New Plymouth. Fight.
E se wai whafonga mai, talo whai a whafo, le ua whai mai le sala New Plymouth. Ole mai o wale o whasala. Ai. Tātou pese lo ngonga pe ona sa e moli mana o mai ai ia awala we mai va mai ia malau mafuta mai fo e tātou por kalame I le nei afiafi pese le la taina fa pito atu lava ia mo fa fo ma le tātou au e vai va o mai lava I New Plymouth ia o Hamilton o Hastings ia le tu o malana ngai la lo le o mafuta mai ai tātou atu no ia ai mai se o le vai vanga la sa o li ia le eva mai I o ta hu ia le pesele nei mo moli atu ai lo faanga o le mapolo kalame mo o tu o malava I le nei fiafi fai mai sia wa mio I yo Yoi. I wanna mash it, beat up, mash it. I wanna run it, okay. I wanna run it, okay. God bless you, baby, I can see
le vai mama ia ale tau tino nuku mai Purua I Wellington ma no lava le ma mai Ya oi, sentai mana mas? Yo, tapi ia implement tapi lempai por dua ya, udah mai. Ada mai sesi payo sa por dua. Yo, dia sela. Sekia manofau ya ata o tulor pitonu matua fully ai fa sa mai ya le la taina tu fa tu fo pesele nei ya e fa feilo ia tua ia tato pa anga le sunga ya sela valiko ya male e vai vanga le o mafuta mai I Porirua I Wellington ia le tato pesa fai mai fa no ai lo toi le ko mamau ia Samia ese baile macho a baile sa sala ya Cecilia Ramos. Mano Cecilia. Iya. Awesome, you're most welcome, Sella. Typho. Mano Cecilia.
na le tātou pēsere nā na whawheiloa I alo I atua I a tātou pa anga mai Porirua I le sunga I a Sela Vauliko ia ma le awe vaiva o malawa ia le saunoa mai Sela I le tama pēsere nei o Waino ia o le whamai he's actually a great asset to the Efaka Sa I Cannons Creek ia ma lo foi mo le au na ma nei e telefo ia I musika na ia tātou tanga whanau. Ia, o lea o tātou whaonga ina whaonga solo atu I a tātou porkalame. Ia, na saloto e paule o tāki se leanga leua se fuluma le tasi minute o te ai nei le tūlai se fuluma le tasi talo whaina I a tāpa anga ia whatu a mafuta mai pete iane. Ia, ua iai nawa tātai mi whatu langa ia ke ia o ka pē me mo lia le inkia lea. La ngole inkia le fai ma mo ke ia o sau ka pe ma ka mo li ia ke I fu lai wale ma ngai o fai ngol ngi po ia ai o tato pese ia again mai le Waino Island Jam ia e fa pena fa felo ia tu le tau sala ia Cecilia le nei foto a ma foto mai del PC mai mele ese mele tate loa I talo fai ia tapa anga po ala vale pisi va I pisi ala to ai nga maua le vanoa ia oso mai loa ia va ai nai io e fanga mai lo malo ai kapungi lo ia ia fa fai loa ia tu ai le sunga ia salvao mua au ma lo salvao fa tai mo le mafuta mai I le tātou porkalame I o e talo whai ia le pesele nei e tai nātu foi mo tātou pa anga le nei whatu a ma futa mai ia ma eva mai I le tātou porkalame Sua mai ele tai sua mai ele tai ele vai na I mota le vai na ia lalo mai na ia salvao ia ma Cecilia le dua sanga lea vai mai so Sai foi le mas mai Cecilia les king of Bolson. Iya, sa iya. No pa magmapon pa yung spot, alis. Iya, ala, hindi naman. I wanna
le katu. Ia malo. La walu le lenga ma ave ango fai koe au mai fai koe lo pase so ke la koe vai ngai. Ia le na talo fai. Ma lo la va fa ftai tele si o tatu atu nu ia. O lea o se fuluma le ono minute ua te ai nei le tūlai se fuluma le tas. Ina nei nau nau atu ma ua e wha au au tatou por kalame anga i atu i le aforo se fuluma le tasi. Ia ai fai ma la fo i o le masei i le tūlanga o le por kalame. Ia ai malia mai le tatou atu no. Ia ai mai se o le tatou e vai vanga mana i tātou pā anga ia whatu a mawhuta mai nungo le tātou ala leo. Ia, o le tu watu le amano i o i le tau sala o Amerika. Ia, whai mai fo i sana saunoanga i whaai uai le māpura kalame. Ia ono o watu leo se pese e sa maa lia mai ai. Ia, ma tātou wha umai le pura kalame o le nei pō wha mole mole ese. Ia, whai lawa pana manoa. Ai le i mai foi se o pa vai e atalo patu i le usole ya helala po leo ma puta mai a le o uma taplo kala mai nei o tuna la fiafi e se ma via poeti saugia ia fa sai la via doctor ma puta mai ia o dei temi ia o le fa sai la ve tu inatu a wala male to mai mo mai tanga i mai awa i mai ma fita mai fala ono mai mai na vai atu to u malava ya ai ampai lava wa e sima u asasi pesa mai no male to fa fonga ana foi o wale tau mali i lo to fa fonga ana sa hoa ya ma nu ave fale wa mo to lava tau tai ai se lava la siama ya le temi. Ia manu ia te le lava ia whai ngā marolonga fo i o le afi po le po. Ai, e owa e maa i tātou. Anu ia lava ia o tō ma lava e nei fo i tu la la afi i tō whai ngā marolonga. Ia o la o tō sui le nei, o ese fo leni mai Amerika. So i fua ia. Mano ia e mo fo in whaftai tele atu fo i lau sunga le tamaitai. Sa ia po le tau sala ia po le sawali fo i o le fiafi mo lo wha wanoa ina peo le taimi e lava ina ua tu neva le po i ina vahenga o le larolangi o lo e ala ala ma papa awai ia a o le o mawhai lava lo nau i lo fia tau tua ia ma au na fo i si o tātou tunu i lea po ma lea po ia ma lo lava le tawatai ia ma lo fo i le tautua le fo i wa mai ale nei vai aso le ta por kalame ia ai mai se fo i o le tatou e vai vanga ma sawali o le po i lungo le tatou ala leo ia le ngata fo i lea a o si o tatou tunu lo fa pena o tau pati mai pe ia po ma le po ia ma futa mai fo i mai eva mai le tatou por kalame lungo le tatou ala leo le radio sa mo tala ave Male TV tala lasi ia mana tua foi tai au le banu le tātou breakfast show ma le sunga ia ngango ia malona soa tau ia KB ia ona wha solo atu ai foi le lava o tātou por kalame o le aso tō nai ia wha pena foi le weekend se ia toi au lia foi le vai asa fo ia ona tātou toi mafuta lea ia ai panga lea sa moai si atunu pele ia ole whapena foi o na tātou tau ngā vai na ua whaamutaina ia ma whaai uina i nei le au nanga ia ma le tau atu e tusai ma le tātou ma whatanga sa whai e lungo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi i le a ai o manu rewa i au kilangi nei ia a o toi upo au auna pe a whai o le asa o whaafonga ma sau mai tau mai Samoa i se maseu ma se wha le tono le au nanga i ma ua ia e vaatele atu i loutou titi faitama Samoa o le a maagalo ai se masei ia o le tautua ma le auaunaga a i maua i lenei foʻi po ia manuteleina laasaga uma o feagai mo loutou mamalu ia e maise lava foʻi o tama fanau uma si o tatou tunuu o feagai ma galuega i lenei po ia manuia foʻi mafataga faaleaiga ia ma e vaevaga o totoe o le afiafī i le alofa ma le aga lelei o le tātou mataisili o le lagi ia talitonu o le a toe maua se isi
whailoa inga fia i le amatanga fo i o le vai asa fōu. Ia ona tātou toi mā futai fo i lea. Ia ai mole nei taimi mai lau tau au ana whatau vātu le fuasa i onara whamau sirifala. Ia whapena fo i le uso a whasalalau ia ese fo leni mai Amerika. Ia whaasoi fo ia Samoa. Ia soi fo ia lau sunga ese. Soi fo ia. Samoa. Bye, folks. Bye, Cecilia. Bye, Lamona. Bye, Stella. Good night, dear Esther. Enjoy the rest of the weekend.